1952 ningkan distrik Kachelong Angthek umrinti arong along don pharoi sisu sara tum hidia lang ka sokben ningkan phokep apor kepadam Pini 136 upper Dilaje LP School polling station along Ripol mate vote ke joktu West Karbi Anglong Kiruni PH South Division Angkang Kaparo Long Tom PH Water Supply do Sitame do Pakejoy Manjalong bahini aron repen koila ke pona truck driver lapen te mafia phan kinep kang nang Lakha please Socheng constituency Arlo Hamdan Town Ward number 6 Amriti Arong Along Don Pharo Sose Arat Atum Pini Ani Anta Lang Ijoy Aphanaka 6 tak Angbong si Dola Hidiang Bong Chit Along Arlong Angkep Kacharchim Alang Pensi Kachusok Ponbom Athang Thek Ponong News 24 Karbi Anglong Apherang Kepen Kelang Cari Ponbom Ahut Haladak Arong Arata Tumpen Pinang Anang Pachini Duna Tengke Ningkan Thokep Sose Apor Labang Swadim Pensi Lang Chusok Ponbom lo pusi hadak arong aradatum nang pachini dun Hamren pen berita pangdak pon rong bong terang News 24 Karbi Anglong Pini Pharo Sirat Hongke Pratok Apar Dilaje LP School polling station along Ripol mate vote ke joktu ke thom parliamentary constituency Lok Sabha kilig apor angur ke jokdun dia joini puthot Ripol asai kideng Berita kelong dona tangke Apar Dilaje LP School polling station angkang parum pet pen Pharot trok rastari kuriran nerke voters do la songbong pen Pharo plira sari kurira troksi voters atum jok ponchot pinso tom parum pet pen Pharo hinira thongke pra sirkep la pen te solo sotum parum pet pen Pharo hinira plikep ra nerkep a voters ansi jok ponchot West Karbi Anglong Kiruni PH South Division angkang alo phelang pi prilo heso terang along kido PH alang hemtap do sita do pakejoy mandet ningkan kre poprang hada aradatum kang sirtang alang apora tengpen longpon popu hada aradatum ningjepon bon sita non anta ningkan kre po aprang pichot pen non pu anta kang sirtang alang PH department nasor ki pedet abangke manghumi mi alam lo puta hada aradatum ningjehur Lang ki pipedet pen ajo hada ke ongdung aradatum jasemet pet ke ningkreng apol lang kaduria hut hiluwing adim pen ansi lang kachunam pensi cepator I lapuson thekpolong labang sobuta Karbi Anglong autonomous konsi kachariatum kelang cari dunjia phan ke ongdung aradatum chuniri pedopon hiruni pen berta pangdak pon pabitro kathar News 24 Karbi Anglong Pinigol mafia thumang lotha lapen aron repen longli ki kathang truck driver Rajan Singh alang litum bahinia pantane pingnang pon la solong case nong 09/19U/S 379 IPC arona teng pen lam hoi pebon